nga agtellaka. Ni Julio ti rumbeng a pakiasawaam ta baknang daydiay. Ngem, Tatang. Ay, napintasto ti biagmo iti sidong ni Julio. Agbiagkanto a kasla dunia iti poderna. Isu a makikalaysaka kenkuana, nay. Diak kayat, Tatang! Ay, ay, saan a natangken ti ulom, manay. Basta makikalaysaka kenkuana, maysa la koma ti sao. Manay, umayka, agiddatan ta rabiin. Sige. Umunakan a maturog. Sumarunoakto. Saankan sa met a naragsak. Kalkalpas ti kasarta. Umuna a rabiita ita, ngem nakalidlidayka. Saan. Nasakit la ngamin ti ulok. Ay, ilutek ti ulom. Saan. Na? Ad-adda nga agsakit no mailot-ilot. Umunakan a maturog, ta sumarunoakto. Saanak a makaturog no saanta nga agkaamay, manay. Alan, umaykan, ta inton bigat ket yawidkan idiay balayko. Ala, maturogkan. Saanak pay a makaturog. Agtugtugawak pay laeng ditoy. Manay, umayka ketdin. Dika kadi makaaw-awat? Ha? Manay, ania dayta? Awan, Tatang. Sige, sige. Agiddata ngaruden. Agtennaka ngaminen, a. Ay-ayatenka, manay. Nagyaru ti panangarakupko kenka. Arakupannak met, a. Nadagaang. Kayatmo ta paypayanka? Saanen. Maturogta ketdin. Madamdama pay. Makaturturogka kadin? Wen ngarud. Madamdama pay. Manay, ay-ayatenka. Impilit da Tatang ken Nanang a daytoy a lakay a balo ti pakiasawaak. Saan met ngarud nga isuda ti makikaidda? Ay na, bekkeleksan daytoy a lakay. Agtellaka man! Dika agsangit-sangit a kasta. Bagimbagam ti pampanunotenmi ken ni nanangmo. Apay, irubodaka? O, pagsayaatam met ti ibagbagam, ay. Agsaganakan, ta yawidnakan ni Julio. Idiayen dakkel a balayna ti pagnaedanyo. Ay na. Ania ngay ngarud no maisinakan kadakami? Dayta ngarud ket. Nasakit ti nakemko a mangpanaw kadakayo, Nanang, Tatang. No apay ngamin nga impaasawadak a dagus, ket diak koma pay kayat ti makiasawa. Ditanto met la ti turongna. Nasaysayaaten a ni Julio ti pakiasawaam. Ngem tay makatumpongka dita iti dimo am-ammo. Ken nagalas ti ugalina a lalaki. Naimbag ni Julio, ta nalawa ti dagana. Adda pay luganna. Dakkel ti balayna. Di abroad dagiti dua nga annakna. O, ania ti ammom no alaendakanto idiay Amerika? Ammom met ti kinarigat ti panagbiagtayo, anakko. Uray koma no nakaadalka ngem saan met. Daydiayen, pinagandaren ni Julio ti lugan. Mapankayon sa, anakko. Malawsto daytan. Inka agluganan. Baket? Umaykan, ta ipaluganta ti anakta. Wen! Mangankan, manay. Naimas ti indasarko a taraon. Nalaing nga agluto ti babaonen ditoy balay. Saanak a mabisin. Ania't kayatmo a kanen? Awan. Nabsogak ngarud. Ania't imbusogmo ket dika met nangnangan a pulos? Uray merienda la koma ket dika pay nangipauneg. Awan ganasko a mangan. Apay ngay? Basta awan ganasko ngarud a mangan. Kasta? Dinak basbastosen a kasta. Julio, dimo mesmesan ti imak. Saan a siak ti pagpungtotam, ta maibus ti pasensiak iti kasta nga ar-aramidem. Julio! Pakiputka. Agyamanka ketdi ta inkasarka nga uray mamirmiraotka laeng. Diosko! Nagdadakkel dagiti matana. Kabutbuteng gayam daytoy a tao no makaunget. Manganka wenno saan, ha? Wen, wen, Julio. Mapanakon. Masikogakon, Julio. Okay. Apay ngarud a saanka a naragsak a mangipadamag kaniak a masikogkan? Ah? Kua, saan man a. Madi la ngamin ti riknak. Ta ti ammok, nasingpetka. Ngem sumagmamano pay la a bulan a nagdennata. Ngem nagbaliwkan. Nauyongka met gayam. Basolmo met laeng no apay a nauyongak. Masuronak iti ugalim a pakipot. Aywanam ta sikogmo. Dika agbisbisin tapno saan a mairaman nga agbisin ta sikogmo. Naawatam? Wen, Julio. Kelly, anak. Adda pasalubongko kenka, anakko. Ha? Ania dayta, Papa? Daytoy man, o. Paboritom a taraon. Hamburger with soft drinks. Adda pay chicheria. O, mangankan. Wow! Thank you, Papa! Julio, saan a nasayaat iti salun-at no kasta ti kanayon nga ipakpakanmo ken ni Kelly. Apay, sabidong aya dayta ta saan a nasayaat a kunam, manay? Makadadael ngarud iti salun-at no kanayon ti kakasta a kankanenna. Aha, nakasaoka met. Sika aya ti gumatgatang iti kanenna? Uray maysa piraso a tsokolet ket dimo pay maigatangan ta anakmo. No agsasaoka, kunam lan sika ti boss, a. Kunam lan asinoka. Apay, sika ti boss iti daytoy a pagtaengan, a? Nakaaduka manen, Julio. Maymaysa pay laeng ti imbagak. Nakasangapulokan iti naibaga. Ket ania ngarud ti kayatmo a mapasamak ngay? Papa, Mama, agapakayo kadi manen? Wen! Bay-am! Ta sumapulakto met iti pagtrabahoak tapno dika sumanao a kasta. Ammok a! Baknangka! Idinto ta siak ket pobreak laeng. Julio, agsaritata man. Tangay dandani inaldaw metten nga agapata. Apay no agsinata laengen? Wow! Ta sika gayam ti kumarit iti sina, a? Ay, kaduana! Dayta la gayam. Sina no sina. Ngem ne, no adda madamagmo a sabali nga asawak, dikakon di reklamo, a? Wen! Awanen bibiangko kenka. Basta dinak koma metten bibiangan. Ay, agpanunotka a naimbag. Dika agdarasudos, anakko. Basta man diakon, nanang. Naumaakon iti ugali daydiay a Julio. Pudno a saannak a kabkabilen, nanang. Ngem ti emosionko ti maparigat. Ket kasano ngaruden, anakko? Diak kayat nga ibati ti anakko ken ni Julio. Isu a ditoy balay ti pangibatiak iti anakko, nanang. Makigasanggasatak idiay siudad. Maanusem ngata ti trabahom ditoy? Medyo narigat, ngem dakkel ti datong. Ay, kunak no ania a trabaho ti inyawagmo kaniak ngem club met ditoy. Ay, napintaska pay laeng. Para ayabka laeng kadagiti customer. I-assist-mo la ida. Ah, no kasta, saanak nga agpa-i-table kadagiti customer? Sika met. Ammom, depende la daytan. Sika, no kayatmo ti agpa-i-table? Ay, mabiit laeng a. Kasaritak ni nanangko. Isu toy umaw-awag, Fred. O sige, mapanka pay la ngarud iti rice room tapno mangngegmo ti inam. Hello, nanang. Ay na, anakko. Ay, saannakami a paturogen toy anakmo. Sangit ta sangit. Sika ti sapsapulenna. Immay pay sinukon ni Julio, ngem dina kayat ti sumurot iti amana. Sika met ti sapsapulenna. Ibagayo ta agawidakto met laeng, nanang. Ay, kasaritam man a. Sige, nanang. Hello, anak. Hello, Mama. Kaano ngay nga agawidka? Anak, agawidak met la a dagus. Wen, wen, wen. Agawidakto, wen. Ala, ala, ala. Dika nagsangit. Sika ti kayatko a kaidda, Mama. Wen, agawidakto. Mangged pay ni Mama, wen? Basta agawidkan a. Sige, sige, anakko. Ala, ala, babayen. Wen, wen, wen. Ala, maturogkan, wen. Basta ti panunotem, addaak laeng iti abaymo. Ah? Sige, sige. Bye, anakko. Ti anakko. Wow! Nagmayat ti music. Oh, kaalaak dayta music. Wow! Come on, partner! Hey! Immingmo pay, Manay! Sumalakayo met ngamin a. Loko kayo, ha? Buybuyaendak met lattan. Hoy, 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 Manay! Husto daytan. Ah? Inka kano pay aginana, kuna ni boss. Ha? Apay aya? Ket trip ko ngarud ti agsala. Saan a natangken ti ulom. Ta amangan no ikkatennaka ni boss. Ah? Nalpaskan. Okay, okay. Okay, guys. Tomorrow again. Bye-bye. Hello, anakko. Kaano ngay nga agawidka? Saanakon nga agawid, Nanang. Kasano ngarud ngay ti anakmo? Kailiwnaka kanon. Mala, kasaritam. Ibagayo latta a diak makaawid, Nanang. Ay, basta kasaritam. Sige, Nanang. Hello, anak. Hello, Mama. Kaano ngay nga agawidkayo? Agawidakto no awanen ti amam. Ha? Papanan ni Papa? Ay, basta. Sige, sige. Ta ni, adda pay aramidek, anakko. Bye. Awanen, iniddepnan, Lola. Na. Hay, anian diay inam? Apay ngay a dimo agawiden? Saandatayo siguro a kaykayat ni Mama, Lola. Ay, saan, saan, apo. Kaykayatnatayo. Makumikom la siguro a talaga iti trabahona, apo. Ay, makonsensiaak pay, lakay. Apay, baket? Wen a, ta pinilitta diay anakta a nakiasawa iti saanna nga ay-ayaten. Isu a kasdiay ti ar-aramidenna ita. Binaybay-annan ti anakna. Para met la kenkuana ti pinanunotta. Ngem no kasapulan nga agkiddawta iti pammakawan para iti dayta, aramidenta. Basta sublianna koman ti pamiliana. Wen ngarud, lakay. Kanayon met nga ibagak kenkuana dayta. Kanayon ti panagkiddawko iti pasensia gapu iti panangpilitta idi kenkuana. Kaasi met ti apoko ta binaybay-anen ti inana. Oy, awan kadin planom nga agawid? Awanen, friend. Ditoyakon iti agnanayon. Apay? Dika mailiw iti anakmo? Mailiwak met a. Ngem, ania ngay? Aganuskami a. Diak met ngarud ay-ayaten ti amana. Hay! Saanak a naragsak iti daydiay a lugar, friend. Ditoy ti ayan ti ragsakko. Kelly, anak, umadanin ti panagturposmo iti kolehio. Wen, Papa. Ket agyamanak kadakayo. Awan aniamanna. Pagrebbengak ti mangpaadal kenka, anakko. Ket agyamanak met, Ta dikay nangasawa iti sabali, nga uray pinanawannatayo ni Mama. Mabainak kenka, anakko. Ken talaga nga impamaysak ti atensionko kenka. Agyamanak, Papa. Nakasingsingpetka kaniak. Ay. Oh, apay a kella ta nagsennaaykayo? Malaglagipko ni Mamam. Pabasolek ti bagik no apay a pinanawannata. Ha? Aklonek, nagbalinak a naulpit kenkuana idi. Bassit la biddutna, ungtak a dagus. Papa. Sapay la koma ta mapakawannak pay ti inam, anakko. Ay na, awanen, friend, bumakettan. Awanen ti mayat a mangi-table kadatta. Wen ngarud, uray pagkape la koma ti maisapulanta, friend. Awanen. Ay na, narsaakta metten a kasla bulo, bumakettan. Ket ania't planom ngay, bakla? Agawidtan sa laengen. Ta inta laengen agmula iti kamote. Ay, wenen a. Awan met balayta ditoy Manila. Isu nga, agawidta laengen. Wen a, naimbag kenka ta adda diay asawa ken anakmo a sangpetam. Siak ngay, agbabbabawiak a saan a nakiasawa. Ay, este, nangasawa kunak koma. Nanang! Ha? Ay, manay, anakko! Sika kadin dayta? Wen, nanang, siak ngarud. Kumustakayon? Ay, ay, nay, anakko aya. Apay nga itaka laeng nga agawid? Ken apay a dimi pulos nakontak ti cellphone mo? Ay, ala, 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 ala. Sumrekka man pay. Agyamanak, nanang. Nang. Ay na, anakko, itugawmo pay. Pakawanendak koma, nang. Nakaliwayak. Dikay nasangsango nga inawaganen. Ta ti lattan trabahok ti nas-asikasok. Ay, anak, pudno aya a club kano ti nagtrabahuam idiay Manila? Ha? Nakaammoanyo, nanang? Isu ti agwarwaras ditoy lugartayo. Adda ngata nakakita kenka a idiay? Wen, nanang. Ngem, ayan ti anakko, ni Kelly? Adda idiay balayyo. Nabayagen nga idiay ti pagnanaedanna. Ha? Kasta kadi, nang? Manipud nag-high school, kinaykayatnan ti nagnaed idiay balayyo. Ta siempre, maited amin ti amana ti kasapulanna. Kailiwkon ti anakko, nanang. Ay, agawidka tapno makitanaka ti anakmo. Nang, kasla mabainak met. Ala ketdin. Ay, umayka, ta kuyogenka. Mapanta idiay balayyo. Agyamanak ta nagawidkan, manay. Ay-ayatenka pay la nga agingga ita. Inur-uraymi ti panagawidmo. Pakawanendak koma, Julio. Gapu iti papanawko, sapay koma ta maikkannak pay iti maysa a gundaway. Ay-ayatenka latta nga asawak. Isu nga uray ania't nagbasolam iti kallabes, mapakawanka. Ket pakawanennak met gapu iti kinaulpitko idi. Ammok, naulpitak kenka, isu a pimmanawka. Julio. Ay wen, ayan ti anakta? Adda idiay siled. Inka kasarita. Kelly, anakko. Nakabalasangka talagan. Nagpintaska a bimmalasang. Dakkelkan. Wen, Mama. Balasangakon. Ket ubingak pay idi pinanawannakami. Pakawanennak koma, anakko. Pagbabbabawiak ti panangpanawko kadakayo iti amam. Dikay agdanag, Mama. Saankayo a kagura. Nga uray kayatkayo koma a sidiran. Ngem ita ta nakitakayo manen, rumimbaw latta ti panangipategko kadakayo nga inak. Kailiwkayo unayen, Mama. Anak. Anakko aya. Kailiwka metten. Patpatgenka unay, anakko. Patpatgenkayo met, Mama. Saanak a nagimula iti sakit ti nakem kadakayo. Isu a saankayo koma a pumanaw. Ta agdedennatayo manen kada Papa. Wen, wen, anakko. Ditoyakon iti agnanayon. Ket agyamanak, ta uray kasdiay ti inararamidko iti kallabes, inawatdak latta iti amam. Ditan ti nagibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti